voin khan kan result chuaka chuan ka pass bok enga ngai pasa voin khan ka result chuaka first ka pass tha ta ne ka zirlo ngai to chon pass thata ka ni ka zirlo ngai cha te lu ne distinction chu ka phacha lawa first pass se ka lon thawe graduate ka ni chu bo hi ka zero mang lawa ka pass bok ang lawa ma se ka pass ka graduate to ka long khop mai ka pu he na kha ka ran din dia ka pu in lo na tu han lo zon sak ve to wa to na chu ka phone hi ka games khel ko azol thamang to lo ko he na ka muthara voin hi na ka kalma sak ver na tun ni nia ka pu he ani voin chu kain lo na poisa ka la he phone thar ka le ya games po ka bon le to via bang tuna kam mi zo kan dim mun kan en chuan Mipa ain Hmeichhia hi an lang sak to MMA le ka thiam theina te top 3 top 5 te en tai la Hmeichhia hin tam zel to zo ka ni hi engwang ai tiang ai to tham tak mai nia ami pang zong pon tran la kana amain dam doi on la ga positive na on la ga mi zo thlai tam tak ai china se MMA Hmeichhia zinga ti ve se to chon om ve ma se Mipa hi kam boina se zok zer ani ti chuan in shortcut pop tai la tuna game so on la ga phone atang in games nuam lo tak mai khel tu tam ta he tai Hmeichhia tam tak in rol ve le khel ve po an tam line game sa wanga boi le thian zo ho khel khoma ti lai lai hi Mipa Hmeichhia ain Mipa kan tam zok zel ani chu nge poina kan ti mai the ma se office a kala soka office a kala angong emoma yang ten result both result kon suak ta se entala chu chuan enge ngong emwang Mipa ain Hmeichhia hi an tam zel to zo ani a chelam pon tam lo mi ti mai the ma se a chelam kon sei ro thun tu ma hian a thalam kon soya chu wang chuan hang games te thil chu hang kang roi lo te ni amo bike in nei chang kan siak te po niang thum mai nei chang kang siak te po niang Hmeichhia chu sei tu chun an lo om ve thwin ma se Mipa zok hi tiang kong a hian kan na se zok zel ani chu na ka chu soka office ate kala bazar ate kala school tina te an result ate board result ate entala ara chu akon lang chi ani chu wang chuan in abi ki me zo Mipa te kan tona nga ya hetiang kan om zel chuan kan duai mo du lo mo Hmeichhia hian da chu nung zel lo na ni Hmeichhia bo mu sit na ni lovin Mipa kan tona ngai ni ka kan khria ta ngai ni